Битарты Вячеслав ӕмӕ Михаил Ратманов бабӕрӕг кодтой тагъд ӕххуысы клиникон рынчындон. Куыд раиртӕстой, афтӕмӕй пациенттӕ ницы цух сты. Дохтыртӕ ӕмӕ медицинон хотӕ сӕ мызд исынц афоныл. Рынчындон ифтонг у хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕрзылд палатӕтыл, аныхас кодта рынчынтимӕ, фарста сӕ медицинон лӕггӕдтӕй разы сты ӕви нӕ, стӕй цы хъуаг ййафынц, зӕгъгӕ. Разыйӕ баззад, йӕ хӕслӕвӕрдтӕ йын кӕй сӕххӕст кодтой, уымӕй. Афӕдзы размӕ Битарты Вячеслав уыд рынчындоны ӕмӕ йӕ цы уавӕры баййӕфта, уымӕй адӕймаджы зӕрдӕ мӕгуыр кодта. Пациенттӕ хъаст кодтой, алцыдӕр суанг бӕмбӕджы онг сӕхӕдӕг кӕй ӕлхӕдтой. Цыбыр рӕстӕгмӕ уавӕр цӕхгӕр хуыздӕрырдӕм аивта. Реанимацион травматологон хайӕдтӕ ницы хъуаг сты. Суанг ма сӕм мобилон УЗИ-аппарат фӕзынд хуысгӕ рынчынтӕм ӕххуысӕн. Рынчындоны ма райдыдтой синӕрхӕджытыл операцитӕ кӕнын ӕмӕ протезтӕ ӕвӕрын. Раздӕр-иу уый тыххӕй адӕмы хъуыд федералон медицинон центртӕм цӕуын. Кӕд афӕдзмӕ бирӕ хорз ивддзинӕдтӕ ӕрцыд, уӕддӕр ма бакусинаг фарстатӕ бирӕ сты. Зӕрдӕмӕдзӕугӕ уын нӕу гастроэнтерологон хайад. Бындурон цалцӕггӕнинаг рагӕй у. Палатӕтӕ сты уымӕл, цартыл хъуына бахӕцыд ӕмӕ къултӕ кӕлынц. Ацы сӕрды бӕстыхайы сӕр баивтой. Иннӕ аз ацы фарста хъуамӕ лыггонд ӕрцӕуа, загъта республикӕйы сӕргълӕууӕг. Кӕлӕддзаг уавӕры уыд гинекологон хайад дӕр. Фарон йӕ кусӕг балцы рӕстӕг Битарты Вячеслав бахӕс кодта пациенттӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразын ӕмӕ хайад раивтой ног бӕстыхаймӕ. Рынчындон ма цух у томографион аппараттӕй, чи сыл куса, уый нӕй. Республикӕйы сӕргълӕууӕг дзырд радта ӕрыгон специалистты регионы бюджеты хардзӕй ахуыр кӕнынмӕ кӕй арвитдзысты.